Jadi songon i ma di hamu saluhutna amanta raja, inanta soripada, taringot di parsipanganonta di apala tingki on, molo tung songon i pe na boi tarpatupa di hasuhutonta, las ma rohamu amang inang. Di hamu na huparsangapi hami, tulang rorobot nami, raja i Raja Samosir. Marpangidoan hamu raja nami, molo naung singkop hamu marsipanganon, asa tauduti ma nian ulaonta, hupasahat hami ma partingkian tu hamu mardongan mauliate. Gabe ma jala horas amangboru. Ke sini. Jadi songon i ma nang di hita horong ni tulang rorobot Raja Samosir, boru, bere, ibebere na adong di Cimahi na humaliangna. Ala naung ro gora-gora ni amangborunta, asa tuson ma hita marnatampak, asa masuk hita tu tonga ni bagas ni raja ni amangborunta. Di hita Raja Samosir. Usul ma hamu, usul. Bona hasuhuton nami. Asa tatomu-tomu haroro ni tulang. Raja Samosir, boru, bere, ibebere na adong di Cimahi na humaliangna. Asa tuson ma hita, asa masuk hita tu tonga ni bagas ni amangborunta, ala nunga ro gora-gora ni nasida tu hita. Minum, minum, minum dulu, minum. Minum dulu, minum. Minum, sempat ya, sempat. Dongan ni hita. Ito, le, ro hamu son. Dongan ni hita. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Hami sian tulang rorobotmuna Raja Samosir, nunga be mangarade amangboru. Naeng masuk tu tonga ni bagasmuna. Partingkian pasahat hami tu hamu amangboru. Mauliate ma di hamu tulang rorobot nami raja i Raja Samosir. Hami pe raja ni tulang nunga mangarade be hami. Alani i di hamu parmusik nami. Naeng manomu-nomu haroro ni tulang nami ma hami. Baen ma jo amang gondang na hombar disi. Masuk ma hamu raja nami, masuk. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Masuk hami tu tonga ni bagasmuna. Di sian i partingkian on hupangke hami ma jo amangboru, asa hupajonor hami songon tertib acara na naeng sipatupaon nami, i ma di parsarimatuaon ni amangboru nami on. Mauliate ma raja nami, ulahon hamu ma. Jadi na parjolo marende, dung i martangiang, dung i pasahathon, i ma songon parbue ni holong nami, hami tu pinompar ni amangboru nami on, i ma tu pahompu nami, sesuai dohot pangkataionta na bodari amangboru. Gabe tulang. Jadi dung sidung i pasahat parbue ni holong nami, mandok hata ma sian punguan boru, bere, ibebere, dung sidung i sahat ma muse tu hami na mardongan tubu, Raja Samosir. Dung sidung i, Hupasahat hami ma muse tu hamu, dung sidung i ditutup marende saayat, baru ditutup dohot tangiang. Jadi, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, sa marende. Marende hita nomor 279 secara otomatis, laguna Adong do di Guru. Parmusik nami, 279. Martangiang ma hita. Tuhan Allah Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, pada siang hari ini Tuhan, di tengah-tengah rumah duka ini, kami dari Punguan Samosir Boru Bere Cimahi DKBB datang untuk memberikan penghiburan dan kekuatan kepada keluarga besar yang berduka. Kami tahu Tuhan, apapun situasi yang mereka alami, mereka pasti merasakan duka yang mendalam. Dan kami dari Tulang Rorobot datang untuk memberikan sukacita dan kekuatan kepada keluarga. Izinkan kami Tuhan untuk mengadakan acara memberikan penghiburan yang berasal dari Tuhan, agar keluarga tidak larut di dalam dukacita mereka. Terlebih ibu yang ditinggalkan kekasih hatinya. Biarlah Tuhan akan menguatkan, memberikan yang terbaik, semangat dan terlebih kesehatan yang berasal dari Tuhan. Demikian juga anak-anak. Tuhan akan memberkati mereka, baik yang sudah berumah tangga maupun yang masih sendiri dan akan mencari jodoh untuk menjadi teman hidup mereka. Tuhan, biarlah kasih karunia sorga akan berlaku bagi mereka masing-masing. Terima kasih Tuhan, biarlah acara ini dapat berjalan sesuai dengan kerinduan hati kami dan kehendak Tuhan, hingga di acara penguburan nanti. Berikan cuaca yang baik, berikan kesehatan kepada masing-masing kami, khususnya keluarga besar Sidabutar. Inilah doa dan permohonan kami. Kami persembahkan di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Jadi songon i ma amangboru, sesuai tu pangkataion na bodari. Asa jolo hupasahat hami ma songon parbue ni holong nami, parhitean tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat dung di pudian ni amangboru nami on di saluhut pomparanna, i ma pahompu nami, na so haru mandapot sirongkap ni tondina, anggiat mangkilap sian na dao manjou sian na jonok, dipasahathon Amanta na martua Debata ma tong angka sirongkap ni tondi ni pahompu nami on. Asa anggiat dapot di hamu songon hata ni situatua, asa martambatamba angka pinomparmu tu joloan ni ari on, Dapot songon hata ni situatua na mandok asa balga tiang ni ruma balga tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru nami na sarimatua on. Unggabean ma gomparan angka na umposo. Suang songon i ma nang di pahompu nami naung marhasohotan. Na so halu mandapot urat na togu dope. Tangiang nami ma tong tu Amanta na martua Debata, anggiat di pudian ni amangboru nami on disahaphon Amanta Debata na titir maranak, titir marboru di pahompu nami na so halu mandapot urat na togu asa anggiat marurat tu toru sibaen na gopas, mardangka tu siamun tu hambirang sibaen na jagar, marpurut tu ginjang antong sibaen na tonga. Suang songon i nang di pahompu nami boru na so halu tong dope mandapot sirongkap ni tondina. Di pudian ni amangboru nami on marpos ni roha hita saluhutna, pagomoshon tangiangta tu Amanta na martua Debata, dilehon sirongkap ni tondina, asa adong donganna martukar pikiran, suang songon i nang di na laho mangalugahon parngoluon na siganup ari. Antong mangarade ma hamu asa ro hami di na laho pasahathon i ma parhua ni holong nami. Jadi parjolo ma anak siangkangan. Jadi, kebetulan naung berkeluarga di bete. Jadi paduahon tu pahompu nami si Ramses, tu bere nami, tu pahompu nami. Jadi au ma tu siangkangan, au ma tu si Ramses. Boru, songon i ma. Jadi di hamu parmusik nami. Ala naeng pasahathon parbue ni holong ma hami tu pahompu nami. Antong baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe ma gabe. Jadi songon i ma amangboru, songon parbue ni holong nami tu hamu saluhutna gomparan ni amangboru nami on. Molo tung songon i pe na boi hupasahat hami parbue ni holong nami, Amanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Jadi di partingkian on pe amangboru, asa mandok hata na uli hata na denggan hami tu hamu saluhutna. Jadi partingkian on hupasahat hami ma parjolo tu boru nami. Wah, harus sekalian ma hula-hula patupahon hami borumuna. Songon i ma bisa hula-hula tu hita. Hita boru dohot bere. Parjolo pinasahat tu bere ni hula-hula on. Iya, bere, sama-sama bere. Pertama kita ucapkan puji syukur kehadirat Bapa di surga untuk kesempatan pada sore hari ini. Kita di sini berkumpul karena Tuhan sudah memanggil adik kami di sini. Biarlah keluarga yang ditinggalkan dapat kekuatan dan penghiburan dari Tuhan. Apa pun itu, segala apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita, pasti itulah yang terbaik. Dan saya percaya, kami percaya, adik kami di sini, Tuhan boleh berikan kekuatan untuk menerima semua ini dan senantiasa penghiburan dari Tuhan menguatkan keluarga yang ditinggalkan. Sekian, puji Tuhan. Mauliate ma, pinasahat ma tu angka romo. Hudongani be ho, hudongani be ho. Ai angka na martetangga dohot on borunta on, i do na i bangso. Salom. Salom. Mandok mauliate ma hita tu Debata Parhitean Basa. Ala dilehon do di hita di tingki on marpungu, mandok hata saotik tu parlao ni baoa on. I ma da, au kan omak domu, au do tetanggam. Molo hubege pengorbananmu mangurus si Dabutar on memang angkat jempol nama. Sai ro do ho mangalualu tu jabu. Boha do na tangke ma puang. Sabar ho. Pangido tu Tuhan i, asa dipargogoi ho mangurus nasida, ninna do kan. Songon i do parlaona nangkin sada. Ito laho do maningkat kan, ito telepon si Torus, asa ibana mangurus sude. Jadi do memang pengorbananmu na selalu tung mansai mondok. Loja do ho hubereng. Na so modom ho do na marhua iba ho do tu au. Alai boha i do hatangku, sabar ho, sabar ho, ninna do kan. Jadi do ba sonari na dialap Tuhanta do. Nga malua be na borat i. Ala nang pe songon i do ba. Tong do martangiang ho tu Tuhan i asa dipargogoi Tuhan i ho mangadopi angka dakdanak na so sohot on. Asa dilehon di ho kesehatan, huboto do ho hurang sehat. Sai dilehon di ho kesehatan inang da. Burju ho inang da, burju ho marminggu. Nang pe na kelas Dabutar, tong do ingkon unduk roha mamereng angka tulangmu Samosir, hulahula Situmorang, sude angka pamili. Memang huboto rajin do ho tu punguan. Ate. Jadi sonari do ba. Nga be, nga laho be na borat i. Nga lumbang be dihilala ho. Ndang mangurus be manang na dia. Alai tong dope urusonmu dakdanak on. Ate. Jadi kalian anak-anak ya. Jangan biarkan mama ngelamu. Sering komunikasi. Apalagi ho domu, ho domu di Jakarta. Sering komunikasi sama mama. Biar jangan di, oma, on kan olo dohot na manangan-angan. Sering kau kombinasi, nah, komunikasi sama kan. Dokter Ramses dohot boru Tambunan. Si Rai, si Ire. Si, kan masa mau si Ire. Ai, wah, ame so be. Mama juga ini, anu bangun. Oh, emangnya. Ai, so binoto be, boru sama si Rana jo. Oke. Jadi, mama sudah pergi, ajak mama ke gereja, ajak mama ke kumpulan, nah, ya. Berdoa. Sama lingkungan juga harus baik, ya. Ah, memang, menurut rohangku. Alai ndang tardokkon au, ai au pe nga laho na jolo. Tatahu do di bo patali. Nang pe songon saya perjuangkan anak saya. Ndang olo mamereng tu kiri kanan. Jalan terus. Ai au pe do ba, alai ndang marcarita ma jo au. Anggo deba do ma. Apa bela? Apa bela? Ini begitu, begitu, ina. Na deba. Mamereng halak na. Godang do pasu-pasu tu na mabalu. Mamereng na mabalu na di. Iyo. Molo ro mardalan kiri kanan, iberengan, iberengan. Ah, be. Jadi molo mardalan hita tulus-tulus songon au, ndang mamuji diriku aga. Tulus au mardalan. Bisa saya bantu apa anak saya. Itu. Tak peduli omongan orang, songon na parnieke. Pokokna kita berjuang untuk memperjuangkan anak. Songon i do. Begitu deh, jangan macam-macam. Cuma satu macam. Songon i do baen. Ai, sampai kita mati do baru. Sampai ke, na saya malah, baru pendudukku. Ai, sudah itu kalau mau Tuhan mati ya, Tuhan gondang, mau mati. I do. Tidak boleh saya, ada nang baru. Saya tunduk kok, saya tunduk. Jangan terlampau tunduk. Anu, nak tukang pupuang. Kok nak padigangku. Waduh, piro nggak minta tunduk kok. Kok tenang kok berjalan putih. Biar kiri kanan. Ada pak biar kuat tau, biar ngomong dulu. Tenang kok juga. Tenang, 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 tenang saja. Hidup sudah ditentukan Tuhan. Ngai boto au manang na songon dia. Tuhan mencukupi apa yang saya perlukan. Kau di dotto. Jadi, berbagai jago di tadi itu, dok, kono kudo bahasa kosong. Tubuh indah saya dan orang binasa. Daging dotto dan pemula kotak rasa. Mantap. Dor figurina pak kusadia, kona di hau bulan. Nang ada nai, tarunuk tanah boti. Iya kan? Hosa mulak tu alogo, daging mulak tu tano. Jadi, songon i do na mangolu portibi on. Jadi, otik pe na hatangkon, songon na mengkel na nangkingku betang, songon na laho rohangku, mange, bah, songon na marlaku do, sama-sama kata na rohangku da. Jadi, na, angkea na rohangku. Jadi, songon i ma jo, hata sian au ate, ai ro pe hami surat nami. Alai nang pe songon i ro tu dia na, kata nai, sama na beben, dua kahol sani rohana, ate. Ima, jadi, songon i ma hata kami. Angka dongan boru bo, bau, tobangmuna do. Oke, masalah ini, jadi, songon i ma juga. Jadi, lo, muna anak na martetangga i. Jadi, tu mungkin lo nakang be. Jadi, tua bana sian on ma roha ni borunta, marningot hata ni angkang. Ate, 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 ate. Paulakon ma. Wah, iya, no, tarian, apa, apa, apa? Hah? Nah, jadi, songon i ma tutu. Di ulaon sari matua. Parjolo sahali, di tonga marage, tonga taribata, tonga taribata i, di siala pangarantoanna. Di hita ganup keluarga, bahasa kita ro sian kota Panipagas tadi, ro mangadophon songon penaksitan pamording ni lae on di partingkian on. Mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi songon di hamu na naeng raja Sidabutar. Mauliate sidohonon nami ala songon na mangulahon ulaon pamording ni lae on. Mauliate ma, sian dia ma dipasahat Tuhanta. Angka tibu ni pikiran tolu ma bebasan. Asa boi ma di tong ni on angka pahompon, boi dope. Dan kamu tuh akan kita mendapat ratu siapa yang pernah raja Sidabutar. Iya, iya, Mak. Jadi itu pahompu. Omak, omak na boru Samosir. Jelas, ibana na boru ma. Boru na Samosir ni hamuna. Boru na ni omak boru Samosir. Omak na. Hami, boru ni tulang, ompung Samosir. Jadi marhite on i ma, ibana gabe tulang rorobot Samosir, tulang ni omak. Jadi sidohonon nami tu pahompu songon i. Tarlumobi songon tu pahompu niba, na so marhasohotan pe. Molo binereng do na saleleng on, binoto na saleleng on. Huboto do manang songon tu parsahiton ni almarhum on. Jadi, boi dohonon nai, tingkos do oma on mangurus lae on selama 40 taon. Jadi, ndang alani maro ni borungku on, manang na gogo, tontu masa balik. Boi pargogoi borungku on mangurus lae on, 40 taon nai. Ndang adong na boi mamereng tu gara-gara mamereng dia. Selalu satu tiga. Jadi, dipargogoi Tuhan nai borungku on mangurus lae on selama parsahiton. Jadi, na songon i, partingkian i ma dalam keluarga. Makanya main tangan na, na mulai berkata. Asa jalo Tuhanta bapa on, sisina. Dipargogoi oma on untuk na laho mangadopi hamu. Molo mengenai songon di jolom, mengenai songon on, partingkian na. Ndang ma parngoluon ni bapa on, dapot jolom. Anggiat ma hasiurupan Tuhanta, molo tung laho pe bapa on dijolani dialap Tuhanta, sian dia ma hasiurupan Tuhanta, dipatuduhon ma sijolo ni Tuhanta. Asa tong ma hita on i, di roha ni oma on, las rohana, na dapot jolo hasiurupan Tuhanta. Songon i songon pangoaran. Namanya anak ini. Songon i pangoaran. Hasiurupan Tuhanta dipatuduhon ma sijolo ni Tuhanta. Asa marhitehon i tamba las ni roha ni oma on di balik ni roha. Jadi songon i songon i songon i. Nomor dua. Jadi, ndang marompu ni aha, ndang marompu ni lae on, harus marompu. ngala ni gogonta, nang ngala ni malamta. Tong do Tuhan na manontuhon i. Anggo i na songon Tuhan, molo dibasabasa Tuhanta do roha ni belakang. Jadi songon i ma di pahompu ni bate, di na so dapotan basabasa dope. Marindon. Dakdanak, na so Jadi, bapa nama, jadi jelas, pahompu boru nama dongan ni omak di jabu. Jadi, apa nama itu, panggilan pahompu, jadi ma omong. Makanya ma pahompu, jadi, pahompu boru. Cuma, umur ni orang, cuma, umur lagi. Pahompu niba, dia telah ketong, na nian di tonga ni bagas muna, tonga bagas ni itu. Jadi, itu pahompu niba. Tonga itu. Jadi memang molo di tonga itu, songon i ma. Dipasaehon di bayo, tung mansai betul do borungku mangurus bayo selama 30 taon. 30 taon. Jadi salut do mamere boru niba, alani aha didok salut? Khususna songon tu arisan ni hulahula i, songon tulangna. Rajin do tongku. Ndang boi dohononku nai, ndang hea absen. Sai usahahon borungku do ro. Jadi marhitehon i ma songon di haroro ni hulahula Samosir, boru do, berena Samosir, ada tulang ni Samosir. Anggiat ma di barisan tangiang nami. Mangiro tu tata pernapasan. Di balik nidok ni roha on, dipatupa-tupa ma i, silas ni roha tu harijangan na on marhite pahompu niba siangkangan, dohot ni on ma i pahompu niba sinuan, tubuan anak, tubuan boru tu harijangan na on, songon i nang pahompu niba boru dapotan jolo, asa anggiat ma harijangan na on. Di balik nidok ni roha on, tubu ma las ni roha di boru tu harijangan na on. Jadi songon i ma. Jadi ala on na partingkian barang mana suku terlambat on, ala on do ulu na mana tayang na denggan, ala on do partingkian na. Di ari na mangihut, ro do ito songon manise borungku, songon punguan ni hulahula i Raja Samosir. Boru Samosir kan ito da, Tuhan ma tong na patulisol, jur pardalanan ni panaruhon ni rayon tu inganan parsaportingan i. Pas mulak sian i sahat tu tonga ni bagas muna tu pas annon tu sinusan dunia. Muna tu ma. Jadi songon i ma sian hami boru dohot bere. Na sahat tu hulahula. Mauliate ma di hamu saluhutna boru, bere, ibebere nami. Jadi partingkian on sahat ma muse tu paniaran. Songon bere, ama domu, ro do hami tulangmu, na sahira sapunguan arisan. Na dohot do hami marpunguan na, laho ni bapak sidohonon. Jadi sidohonon godang-godang do, otik do, ai nga parjolo tong mabalu, masuk 3 taon. Parjolo mandalani, lagi tenggo pe sian budakku di kelas 3 SD, yakin dan percaya au. Boi do baenonmu hasean i on, apalagi pahompu si Jong ate. Rencana Tuhan yang terbaik datanglah jodohmu amang ya. Kami berdoa terkhusus si Jong, apalagi siapa namanya ini perempuan. Percayalah inang ya, ada Tuhan mengasih yang terbaik untuk kalian. Jadi, na hudok disi, songon na didok ni inongmu na tidur sama sini, cuma ho. Atur kesehatanmu. Memang na rajin do ho di kumpulanta. Dipuji do harajinonmi. Holan i pe inang na hudok tu ho. Tu hamu pe da, angka berengku da, ate angka pahompungku sude ate. Asi roha ni Tuhan. Dikasihlah dame-dame kalian inang ya. Sering telepon-telepon ma, komunikasi nomor satu. Kesehatannya tanya. Terus gimana ma di mana nanti dia panjang umur. Ompung udah ngalamin kok. Sampai bisa 18 tahun saya, sampai sekarang ini masih bisa. Jadi, berdoalah kita, semoga cepat. Pahompu parumaen ni berengkon, sai dapot ma momongan inang. Disediakan nanti sama Tuhan ya. Percayalah inang ya. Jangan putus asa, jangan bilang kami tidak ragu. Berdoalah inang, tiada mustahil bagi Tuhan. Jadi songon i nang tu amang angka Sidabutar dohot tulang-tulangna. Mauliate ma da hamu amang, mauliate inang. Sude rentabe baen hamu, di parlao ni berenami Sidabutar on dohot di Sidomuan. Holan on pe sidohononku, torus parrohahon hamu angka pahompu on na opat on. Tolu do i ate. Tolu, na tolu on. Songon i nang i on, berengku, holan di Sidomuan. Holan i do na boi tadokkon nami, alai adong dope waktuku, waktu nami ro tu bagasta. Mauliate ma, apa i na terbaik. Jadi, mauliate ma di hamu paniaran nami. Partingkian on sahat ma muse tu hita na mardongan tubu, pinasahat ma tu batu. Mauliate ma. Ala dipasahat komandan i partingkian on tu na mardongan tubu. Jadi, di potokku. Ate, memang ito parjolo do dohononku tu ho. Ida do sian habutuhonmu na mantulang i. Tetap ho tu nangkaningan dohot angka nantulang maningan na mula pe didok do habutuhonmi. Inang au pe saksihononku do i. Alana pas do ho di lambung ni jabu ni ibotongku. Jadi sai huboto do nang cerita na paurus-urus ibebere ni do. Jadi sai anggia ito dapot torus ni angka na di pikiranmu maradophon pertanyaanmu tu hubungan i na hite-hite di angka pahompu na on i. Jadi memang molo di hata on i do, i do parngoluon on, molo na ngolu ingkon mate. Tarsongon i ma rupani nunga i, unang pola pikir ho, unang pola madung roha. Songon dokkon ni namboru i nangkaningan, godang do tudos-tudos. Jadi bereng ma tu siamun tu siampirang rupani, alai unang ma hamu, jala mereng ho tu ginjang, unang ma ginjang ho, mamereng ho tu toru, unang ma matoru. Jadi sai anggia ma, tongtong pasahat diri tu Tuhan i. Asa Tuhan i tetap na mangatur sude angka. Jadi kepada pahompu di sini ya, memang, saya melihat kalau zaman sekarang ini sangat banyak kesibukan kalian pikirkan kepada orang tua. Tetapi mulai dari sekarang ini, pikirkanlah mama. Jangan lupakan itu. Walaupun kalau tidak kerja, SMS mama itu, di mana mama? Di mana mama? Di mana begini? Biar kalian dapat menghibur ibotongkon manang berengkon. Jadi tanpa hamu rupani nunga i, ndang na gabe boi terhibur molo ibotongkon, molo sian hami keluarga manang punguan rupani. Holan sekedar do hami mamereng hamu ma. Jadi kalianlah untuk selalu berhubungan erat kepada mama ini, agar kalian tetap selalu dohononku ma, Songon ni hata ni situatua, asa dipantikkon inna hulhul di topi ni tapian, tu dia mangalangka pahompungku, tusi ma dapotan ni bicara dapotan parsarian. Emma tutu. Jadi songon i nang ibotongku, baen ma sahat ni hata, godang dope annon di punguan laho ro dope manambai angka hata na uli na denggan dohonon nami tu ho. Boti ma, hupasahat ma muse tu parhatop. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Jadi partingkian on pinasahat ma muse tu pengurus punguan, tu ketua i, pinasahat ma. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu iboto nami ate, na sidung dohot di pahompu nami ate. Tangiang nami nangkiningan sai anggiat ma Amanta Debata na patuduhon i, na pasahathon i tu hamu ate. Jala on hita tarunan ma on amangboru tu inganan parsatongkinan i, songon on cuaca, Tuhan ma na mangaramoti, na mangaramoti, na mangaramoti, dao angka bata-bata ate. Ulang hami sese di bagasmuna, tongon di bagas ni pasu. Ndang pola ganjang dohononku, dohononku ma tu si Ramses, cepat dikasih tahu kapan waktu kalian bisa untuk hami ro tu punguan. Sapunguan tu bagasmuna da. Alani godang dope sian hata nami, simpel ma sian ahu, hatangki mauliate. Mauliate ma di ketua i. Jadi partingkian on pinasahat ma tu hasuhuton bolon. Jadi, ini inang. Ke sini. Alat inang dulu aja. Kita, besok kita. Nah, terus ada presiden Pak Budi, dua siapa Pak Garong. Dia berjuluk aja tuh, hamuna. Baru si Roham betul. Puji Tuhan. Tong do hita mandok mauliate di Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana tongtong tutu boi mangiring-iring hita sian angka ari na salpu i sahat tu sadari on. Jadi di bagasan sadari on pe tutu, i ma di ulaon bot ni roha, di naung dialap Tuhanta, i ma sada bere nami sian tonga-tonga ni keluarga ate. Jadi memang di sude angka pahompu nami tutu, angka na so berkeluarga, ya, semoga cepat dapat jodoh ya, biar semakin mama semakin senang. Yang sudah berkeluarga, doa kami semoga cepat dapat momongan supaya si mama di sini semakin senang. Jadi seperti tadi, udah banyak kata-kata yang kita dengar bahwa itu semua doa ya, semoga doa itu cepat terkabul. Songon i ma nang di bere nami ate. Bere nami dison. Memang tutu nunga leleng marsahit amang on ate. Alai mungkin ini yang terbaik. Jadi nunga malum be sahit ni amang on, sai anggiat ma dijalo Tuhanta di siamunna ate, di surgo hasonangan i. Jadi pangidoan nami tu ibebere nami dison, kita berdoa, alana inang nama ison na gabe bapa dohot oma di angka pahompu nami sude ate. Jadi, sai lam tu sehatna ma inang dison, asa boi mangurus-urus di angka pahompu nami on ate. Asa anggiat lam boi muse di angka waktu na naeng ro tongtong hita lamba las rohanta ate. Jadi, ya komunikasi sekarang kan udah canggih ya. Telepon si mama komunikasinya gimana, apalagi sama ate si Ramses yang suka sering ya, dulu yang paling kenal waktu pesta juga kita datang. Jadi, itu doa dan harapan kami, ya komunikasi yang baiklah ke mama, karena mama lah di sini sebagai orang tua kalian yang bisa membimbing dan memberi nasihat-nasihat. Jadi, adong dope waktu nami nang ate naeng ro, songon mangalean angka kata penghiburan tu inang di angka na naeng ro, mungkin songon i ma hata sian au saotik, mauliate. Wah, sada hata ma. Gabe jala horas. Mauliate. Parjolo mauliate di Amanta Debata pardenggan basa. Boi hita pajumpa di bagasan las ni roha. Tarlumobi ma di hamu amangborunami, Raja Sidabutar. Hubereng hami di hasadaonmuna di ulaon sadari on tung mansai uli jala denggan. Anggiat ma tu angka ari na mangihut ganjang umurta, asa boi hita marsitungkol-tungkolan. Suang songon i nang di angka pahompunami di angka ari na ro ate. Mauliate. Jadi parjolo dohononku tu berenami, berengku ate. Dison ro hami tulangmu. Godang do hami tulangmu di Cimahi on. Jala jolma na rajin do ho di punguan on, punguan ni Samosir. Selalu do rupani diusahahon ho molo adong acara di Samosir. Alani las rohanami. Molo hami mandok jolma na taba do berenami on. Kurang lebih 25 taon ate marsahit beberenami on, boi diurus-urus. Nah, jadi di berenami, dohononnami, anggiat ma tu ari na naeng ro, lam tu sehatna itongtong ate. Molo ibeberenami on, nunga dijou Tuhan, ndang sangkapta, sangkap ni Tuhanta do na saut. Ate. Jadi unang songon didok ni na godang nangkaning, jonok ni jabu, unang patungkihu, patungkihu inna kan. Jadi contoh do na ibaen ni inangmuna i. Contoh. Jadi boi ma contohonmu i, roha ni na i. Taba. Jala tegar. Tegar, na sanga tegar ibaen i do. Na sadari on. Nang pe di bagasan parsahiton lae on. Ate, jadi pos rohanami, parminggu do ho, anggiat ma didongani Tuhanta ho di ngolum siapari ate. Molo tung otik pe annon hatanami tu ro dope hami tu bagasmuna, tung mangkata-katai hami. Demikian juga kepada ini, apa, domu ya. Ini tulang. Saya nggak pernah lihat kamu. Yang selalu saya lihat, si Ramses sama Iboto. Kemarin juga bertanya-tanya, di mana sih tinggal di sini? Nah, dia bilang Jakarta. Jadi, mudah-mudahan di balik ini, di durian kelapa ini, cepat kamu dapat jodoh ya. Kami berdua pun berdoa supaya cepat dapat jodoh. Nah, diberkati Tuhan ya, di pekerjaanmu. Demikian juga kepada kami Ramses. Waktu kalian juga nikah dulu di Jakarta, kami datang. Sampai sekarang belum diberikan Tuhan momongan. Di balik, di durian kelapa ini, semoga Tuhan memberikan momongan itu, baik itu laki atau perempuan. Ya, kepada Ramses sama Buntong ya, ya, di hari-hari yang depan. Nah, demikian juga kepada ini, Pak Tanggul, ya. Semoga juga cepat dapat jodohmu. Supaya mama ini lebih semangat, tambah kesehatan, panjang umurnya untuk hari-hari yang akan datang. Ya, kamu tinggal di Bandung atau di mana? Di Cimahi ya? Ya, sering antar si mama kalau ada kumpulannya, baik itu Sidabutar, Situmorang, tulangnya, oknum ini, Samosir ya. Nah, ajak supaya nggak terlalu terlena. Kalau ada arisan, ayo, Mak. Nah, tegur. Nah, kami yakin dan percaya sekarang udah teknologi canggih, bisa video call, bisa lihat orangnya. Sudah makan, Mak? Sudah, katanya. Padahal belum. Ketahuan kan di video call kan? Makan atau enggak? Nah, jadi bisa seperti itu caranya. Supaya mama ini panjang umurnya untuk mengurus-urus kalian ya. Kami yakin dan percaya ini. Jadi, Kami nanti masih datang lagi ke rumah untuk memberikan penghiburan di hari-hari yang akan datang. Seperti yang dibilang tulang tadi, oknum tadi ketua, karena nanti dikasih tahu kapan bisanya kami datang, ya. Terima kasih. Jadi songon i ma hata sian hami, pinasahat ma tu protokol. Mauliate. Mauliate ma di punguan na marhabot ni roha na sari marhua. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Nunga be sahat hupasahat hami, i ma songon angka hata na uli, hata na denggan tu hamu saluhut. Pomparan ni amangboru nami, tarlumobi ma di pahompu nami. Nangkaning amangboru, di na masuk hami tu tonga ni bagasmu, huboan hami do i ma songon boras pir ganti ni eme na marlundu, asa lundu ma tong panggabean, lundu nang parhorasan di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Suang songon i ma nang parbue ni holong nami, i ma marhite ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, asa ganjang ma tong umurmu tu joloan ni ari on, ganjang barita horas, ganjang barita gabe. Begeonta tu joloan on pasupasuon ni Amanta na martua Debata, tu toropna ma tong pinomparmu saluhutna, tarlumobi di pahompu nami. Asi roha ni Amanta na martua Debata, martinangi marbinege ma tong sian banua ginjang. Disahaphon ma saluhut angka na taparsinta, na tapangido, asa anggiat martambatamba angka silas ni roha tu joloan ni ari on di hamu saluhut pomparan ni amangboru nami, tarlumobi ma di pahompu nami. Jadi nuaeng pe amangboru, andorang so hututup hami acara nami dohot tangiang, ba partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, boti ma. Mauliate ma di hamu tulang nami raja i Raja Samosir, naung pasahathon angka hata na uli, hata na denggan, singkat ni tangiangmu raja nami. Suang songon i nang silas rohamuna raja nami, andorang so huampu hami hata na sian hamu tulang nami Raja Samosir, mangido tingki ma jo hami raja nami, naeng ro ma hami mandapothon hamu. Jala molo tung songon dia pe raja nami na boi tarbaen hami so pasangaphon raja i, las ma rohamu manjalosa. Jadi hita pe tadapothon ma raja ni hulahulanta. Songon Di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Alana naeng marhombar raja ni hulahula nami ma hami tulang nami Raja Samosir, baen hamu ma jo ma gondang na hombar. Gabe ma, gabe. Jadi, tauduti ma muse di hita bona hasuhuton. Asa tabo Salpu ma hata na uli hata na denggan na sian tulangta Raja Samosir. Jadi mauliate ma parjolo di Tuhanta, mauliate ma di hamu saluhutna tulang nami raja i Raja Samosir. Raja nami tulang na burju. Hupangkilalahon hami do holongmuna di hami pargellengonmuna. Mulai sian na bodari raja nami sahat tu partingkian on, tongtong didongani hamu hami. Laos dipasahat hamu tu hami raja nami angka hata na uli hata na denggan singkat ni tangiangmu. Suang songon i nang silas ni rohamuna marhite ulos na ganjang ulos sitorop rambu. Tulang, martinangi marbinege ma Amanta Debata. Disahaphon ma i hata tangiangmuna i tu inong nami naung mabalu on. Anggiat marsogot haduan boi tarjalo ni inong nami on na masa na ro tu tongatonga ni parngoluonna. Tarlumobi ma i di bere nami. Tangiangmuna i di anakkon nami pahompumu. Tangiangmuna i raja nami, anggiat ma tutu jumpang na nijalahan, dapot na niluluan, dapot angka na pinarsinta ni roha ni angka beremuna. Tarlumobi ma i di sirongkap ni tondi dohot sitorop ni hajolmaon. Pos roha nami raja nami, marhitehite tangiangmuna, pajumpang ma hita di ariari marsogot di bagasan las ni roha dohot dame na sian Tuhan i. Sahali nari raja nami, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami tu hamuna dohot hata pangampuon, pos do roha nami raja nami, tangiangkon hamu ma hami. Asa tongtong di bagasan hahipason tarlumobi bere nami on. Suang songon i ma nang hamuna saluhutna tulang nami, siganjang umur ma hamu raja nami. Asa adong dope hamu na laho mamudamudai hami raja ni parboruonmuna. Jala huhut tusi raja nami, harok dope roha nami di partingkian na on, na naeng manaruhon ibebere nami on hami tu inganan parsatongkinan i. Molo siap pangidoan nami raja nami, rap udur ma hita manaruhonsa. Songon i ma hata pangampuon na jempek na boi tarpasahat hami. Antong rimpunan nami ma songon nidok ni natuatua: Turtu ma inna anduhur, tiotio inna lote. Hata na uli, hata pasogit ma naung pinasahatmuna raja ni hulahula nami, unang ma muba, unang ma mose. Songon i ma sahatna raja nami, partingkian on hupasahat hami ma muse tu. Gabe ma jala horas, ala naung mangampu do sian hamu raja ni amangboru nami. Ope di acara nami, ba hututup i ma. Pinasahat. Parmusik. Banjo 806. Langsung dah, otomatis. Di grup. Ada di grup. Oke. Martangiang ma hita. Sekali lagi Tuhan, kami datang menghaturkan terima kasih atas semua berkat-Mu. Dan saat ini Tuhan, kami sudah menyelesaikan semua rangkaian acara dari Punguan Samosir sebagai tulang rorobot dari keluarga Sidabutar. Terima kasih juga Tuhan, karena saat ini kami akan meninggalkan tempat ini, namun kami masih rindu Tuhan akan memberkati kami. Dan biarlah Tuhan akan menyertai dan menjadikan kami sekarang sampai selama-lamanya. Rap mandok ma hita tangiang hatobanna i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, Sai saut ma lomo ni roham di banua on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dongan tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian angka Ai harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng. Jalo ma pasupasu na sian Debata. Sai dipasupasu jala diramoti Jahowa ma ho. Dipasondangkon Jahowa ma bohina tu ho jala asi rohana mangida ho. Didompakkon Jahowa ma bohina tu ho jala disaorhon ma dame tu tondim. Dame na sian Debata Amanta jala asi ni roha ni Jesus Kristus dohot parsaoran ni Tondi Porbadia mandongani hamuna sudena sian sadari on sahat tu salelenglelengna. Tadok ma amen tolu hali. Parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tu sesa, hami hasuhuton nami, mauliate. Sude ma hita rap udur dison, suang songon i ma di hamu. Anu ma, gora-gora ni amangborunta, asa mangarade ma hita di tonga ni alaman-alaman di tingki on.